sobre el ronquido va increciendo porque es que eso es inevitable y ya se me están rayando ahí compañeros, compañeras sobre todo. Entonces eso me preocupa tantico, pero es involuntario, yo no sé. Levantarse, bañarse y tomar café y a formar. Hola, amigos. No sé si afeitarme o dejarme la barba. Porque la barba puede darme como la medida, ¿sí me entiendes? La medida del tiempo en que voy a estar aquí. Mi preocupación sobre el ronquido va increciendo porque es que eso es inevitable y ya se me están rayando ahí compañeros, compañeras sobre todo. Entonces eso me preocupa tantico, pero es involuntario, yo no sé. Ayer salió Markel, que era un tipo muy chévere, me cayó muy bien, es de los que mejor acogida me dieron. Me dio como pesar porque, pues yo no sé, un muchacho que a mí no me parecía mueble, más mueble yo. Así es el juego, toca moldarse. Ustedes, amigos, son los que mandan. Nos vemos, ¡chao! Demasiado juiciosos estos hombres. Hoy en día es así, no sé dónde o dónde has visto que no. En mi casa no. No, hay hombres que no, sí, real. O tal vez costumbre. Son maravillosos, no cambien. No, por lo menos la primera semana. Ya pasado mañana se le acaba la primera semana. Y asume un rol. Que se escuchen mal. Cuéntame, ¿cómo te has sentido en mi casa? El primer día estaba como asustado. No, me lo estoy disfrutando, muy emocionada, muy agradecida. Y hoy amanecí con toda, no sé si has notado que estoy todo enérgico. ¿Te gusta el equipo en donde estás? Me gusta el equipo donde estoy. Sí, a mí me gusta. Me mandaron a Calma, que realmente de calma no tiene mucho. Que no tengo como problema con nadie, que va a pasar bien. Hay no que habrá conflictos porque es el juego. Me gusta cuando nos levantan con música, eso es absolutamente enamorador. El café. Uy, jefe, usted no sabe cómo. Si no hubiera café, le juro que hubiera sido una cosa muy mala para mí. ¿Qué ha sido hasta el momento lo más difícil? Obviamente uno lo que más extraña es a su gente, a su esposo, a su hijo, a mis peludas que duermen conmigo además. Uy, esa puerta al lado de la cama es fatal. Además que no entra como un rayito, entra es el día. ¡Pum! Hay unos que la dejan abierta para poder entrar hasta atrás.